Una don hear about the social media bill wey our lawmakers wan turn law on top say you enter Facebook, Twitter, Instagram, your blog or any website, come talk wetin dey your mind about our government, your internet or social media followers come gather round your post dey click like, love, wow, or make comment wey support wetin you talk wey government people no like. Una don enter am be that o. Clause 3 sub clause 1 inside this proposed bill, government people fit talk say na you dey reduce the confidence and the belief wey the country people get for them to do their work. It's either make una pay between 3 million to 10 million naira, or make you go prison for 3 years, or make you do the two both of them join together. Wetin this one mean be say the government no want make we dey take internet talk our mind about anything wey dem dey do, whether dem do us good or dem do us bad. Make we dey there sit down dey look. Abeg, make all of us join hand together and say no to this social media bill o. Abi una wan go prison? Na Paradigm Initiative bring una this message o.